Гледате Еден на Еден, овозможено од Good Nature, вкусот на природата. И дојде Гилан и пита мене и таа супругу пита, овај, а шта пиете? И јас се смрзнем. Каже конјак, она каже конјак. И види светску звезду носи тацну и два конјака на тацни и гура се кроз народ. И Аца ја био со стране, наравно, и дал до мене долетела петарда. И Аца е скочио ко тигар, зграбио петарду, онда му е петарда експлодирала у руци. И имам се неку мајцу со неким бретелама ојачаним. И онда су кренули да ми, чупају мајцу, добро, ајде. Нема везе, али оне бретеле јаке и урежуваат се у кожу. Да зло биде веќе. Једен од бодигардова скочи, да те трга, да ме извади из мансе, тоа ја условен изјавен улицу. Господин Ђорђевић, извините, молим вас, извините што вам одузимам време. Дали бисте били толико љубазни да се сликате со мене? Ја кажам добро, наравно, сликаќу се, сликам се. А онда дојде во Београд,